Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi khairil asma. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi say'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Alhamdulillah alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Wa usallim ala khairi khalqillah sayyidil qawnain jaddal hasan wal husain imam ad-darain sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Abul Qasim Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ashabihi as-salihin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, bini sepuh, sesepuh, tokoh masyarakat, para muspika yang hadir pada malam hari ini, khususnya dumateng para kiai, wabil khusus ingkang matur manakib sejarah perjalanan tauhid di Nganjuk khususnya, yaitu Kiai Siri saking Kediri, ugi dumateng zuriyah saking Romo Kiai Hasan Husain, yaitu Gus Faruk kalian Gus Wahyu yang pada malam hari ini juga hadir di tengah-tengah kita, dan juga Kiai Mat Jauhari yang tadi bersama duduk dengan saya, ugi dumateng Kiai Ahmad Tosin lan stoyone, mungkin mboten saged kula sebutaken setunggal-setunggal, mboten ngirangi rasa hormat, khususnya sahibul hajjah, sahibul bait, al ustad Anang, dan ketua panitia Ustadz Muhammad Jailani. Dan saya ucapkan juga kepada Bapak Kepala Desa Sono Wati Pati, lek bahasa durone Pate Pati Kepala Desa Sono Pati ya. Dusun Pati, Dusun Sono ya. Dusun Sono. Ugi dumateng Bapak Babinsa dari Kapolsek Kecamatan Brebek, Kecamatan Brebek ya, tadi sudah hadir ya, dari Bapak Babinsa yang sudah sempat duduk bersama, lan sedoyoni para jamaah baik dalam kota Kabupaten Nganjuk maupun di luar kota Kabupaten Nganjuk yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu,
Mudah-mudahan pada malam hari ini membuka pintu hati kita betul-betul diberi hidayah oleh Allah sehingga kita akan menemukan jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sholawat ma'assalam monggo diaturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah niku wau kula sepintas menyimak. Ini pun jam 09.09 ya. Cuma ngimutaken. Soalnya niku wau dipeseni Pak Lurah. Ngriki batasi sampai jam 10 ngono ya. Tambah setengah jam ya. Tambah setengah jam. Nggih. Tapi wau kula jawab, nggih siap Pak Lurah nderekaken aturan. Tapi lek Gusti Allah ngersakaken masih jam 12 kongkon mudhun kate lha opo? Ya. Nggih sampean aku enggak. Kula wau alhamdulillah Gusti Allah nakdiraken saking semangati kepingin ketemu jenengan sedaya niki. Nggih panitiae sik durung apa-apa kula wis natoi kursi dhewe niku. Sik sepi kan wong kula wis teko. Nggih. Niki sing mbok saking dableke sing diundang apa? Ya. Ini luar biasa. Tapi alhamdulillah liyane dereng dahar kula dikon dahar dhisik. Dadi akhire weteng kula sik wareg nih. Pertama, sebelum kita membahas dan mengurai-ngurai yang lain, alhamdulillah kita sampun mirengaken dawuhipun Kiai Sirri ya. Beliau bercerita tentang manakib perjalanan thalabul ilmi dan sampai mengembangkan tauhid di wilayah Nganjuk dan sekitarnya. Ada beberapa hal yang disampaikan Kiai Sirri. Beliau intinya nyantri dumateng Kiai Taslim saking Kertosono pada tahun itu tahun 1963. Nggih. Niku 1903 niku kelahiran kula kok tepak. Nggih. 63 kelahiran kula. Saniki umur kula niki sik enom 59. Nggih. Saestu kula sik enom. Nggih. Sik semangat ya. Ya. Wis gak ngomong dawa kuwatir di. Lalu ternyata Kiai Taslim beliau pernah nyantri dumateng Kiai Hasan Hussein. Dan Kiai Hasan Hussein saya tahu persis sejarahnya beliau, dan beliau memang santri saking Mbah Yai Syarif saking Pasuruan. Dan saya masih kecil sering nun sewu abah kula niki lebih senior lebih tua. Abah kula niku lahir tahun 1910. Lek Mbah Yai Syarif itu lahirnya tahun 1865. Pinten 1800 duduk 1900 lho ya. 1865. Wafatnya 1964. Lahir ini kali sampai wafat niku umure 99 tahun. Ya. Beliau lek cara thalabul ilmi itu pun dilajai ya. Sak tanah Jawa niki teng Cirebon, teng gone Banten, teng pundi-pundi. Ya. Beliau nasab lek diruntut niku sampai munggah teng Sunan Gunung Jati. Ya. Dan di akhirnya beliau Abai Mbah Yai Syarif, Mbah Yai Syarif. Ini ku Mbah Sabir Sik yang nama aslinya Kiai Thohir
dengan julukan Mbah Sambi Resik karena di wilayah itu kotor, benisuk niku tukang berseni sampai bersih. Jadi tukang resik-resik jenenge Mbah Sambi Resik. Niku wonten Dek Porong. Niku teko Jawa Tengah. Dari Cirebon niku numpak gedebok. Ngerti gedebok sampean? Napa niku pohon pisang niku gedebok. Numpak gedebok. Niku diwangsit mboten nangsal mudhun nang darat selama gedebok niku kintir. Sampai gedebok niku lek wis mandeg baru mudhun ndek kono panggonane. Nah, biiznillah gedebok niki nyantol ndek nggone daerah Telocor Sidoarjo. Pinggiran perbatasan Pasuruan. Niku akhirnya beliau mandap teng darat niku akhirnya mengembangkan itu. Nah, kagungan putra namine Mbah Sariwongso. Mbah Sariwongso kagungan putra Mbah Yai Sarip. Nah, Mbah Yai Sarip itu mengembangkan sayap sampai tenggone Pasuruan kota. Bahkan beliau pernah menjadi hakim agung. Hakim agung niki lek cara biyen niku pun tingkatan jabatan yang tertinggi. Umpama wali kota bupati niku di bawahnya. Karena semua urusan apapun beliau yang memutuskan. Jadi hakim agung. Dan Pasuruan saat itu tidak ada pemilahan kota kabupaten. Disebut Pasuruan. Setelah itu Mbah Yai Sarip itu salah satu santri yang paling cerdas dikatakan beliau, dan itu diakui Mbah Sarip. Santri sing paling cerdas itu nggih menika Kiai Hasan Husain. Niki cucune ana nek mriki. Niku santri paling cerdas. Ngaji niku cara apalan rumiyin memang leres, dulunya memang tidak ada bentuk kitab. Ngajine niku model apalan. Lek kaya kula sampean model ngono mulai sampai mate gak kira khatam sampean. Khataman. Model apalan. Dan itu wakila satu cerita, Yai Hasan Husain niku model apalan niku langsung. Dalam semalam itu langsung apal. Niki ilmu laduni niki. Lek ilmu golongane sampean ilmu sebel-sebel ngene gak iso. Prime maksiat nih wangil nih. Yang budak-budak ini. Ndak apa-apa nih, mumpung aku dek dukur tak seneni sampean ya. Ya. Niki ya Husain, ya Hasan Husain, subhanallah. Sehingga ketika beliau di baiat itu langsung sambung. Allah yarham Abakula itu lebih tua daripada ya Hasan Husain. Beliau sebagai saksinya. Abakula itu di baiatnya ngaji langsung tengah Yai Sarip. Niki putra satu-satunya gini ku Kiai Fakih. Kiai Fakih itu abah saya. Itu baiatannya tahun 1935. 1935. Sampai durung tadi oyo paling bener. Ya. Lalu memang banyak yang jadi kiai santri-santri ini, termasuk Kiai Abdul Qadir saking Winongan Pasuruan. Itu orangnya alim betul. Beliau itu di baiat tahun 1939. Nah, lalu kemudian santri yang berikutnya, niki santri sing betul-betul nyantri, bukan santri sing gorowan nih. Potongan sampai ini santri sih diragukan. Ya Allah, sebenarnya
Mbah Yai Hasan Husain itu di Beat tahun 1948. Lho kok jenengan apal ngono, ngarang tak? Mboten, ndak percaya tak duduno. Tulisan asli, tulisan tangan, tulisan pegon Arab cara Jawa. Ini wonten tulisannya. Ada ya. Bayi Hasan Husain. Tahun 1948. Itu. Begitu taslimnya teng Mbah Sarip niku Yai Hasan Husain. Sampai seminggu niku mboten muli. Akhirnya diusir kali bahasa elek-elek diusir. Ditundung krono sampai duwe keluarga, duwe bojo, muli. Nah, disitulah Mbah Yai Hasan Husain itu dengan kecerdasannya beliau itu mampu mengundang jamaah yang begitu luar biasa. Nek bahasa saniki sangat signifikan. Jadi beliau punya karisma yang tinggi, kemudian juga dilatar belakangi kecerdasannya, sehingga banyak orang yang ikut belajar tauhid. Niki Mbah Yai Hasan Husain. Lek ngaos teng Pasuruan niku mboten punya sedina rong dina. Sampai seminggu dek mriku. Kenapa? Karena pertama transportasinya tidak seperti sekarang. Kulo sik menangi si cilik niku tahu dienteng-enteng kali abah kulo nang dindi. Mbah Yai Hasan Husain teng dalem kulo, teng daleme abah kulo maksudnya. Lek lungguhan dek ngene gandok niku, ngerti gandokan? Ruang tamu. Niku kulo biasanya sampai tilem-tilem dek bangkuane abah kulo. Nggih. Dan itu karena kesukaan. Di akhirnya karena krono kulo seneng, jadi tidak ada larangan saat itu. Jadi kulo sangat tahu persis sejarah itu. Sehingga saya lebih meyakinkan, alhamdulillah ada transparansi sekarang. Ini hikmah ini halal bihalal. Karena saya mungkin sekali ini, padahal ini cara zuriyah salalah atau zuriyah keilmuan itu sanad. Niki jenjangnya sampai tenggone Pasuruan. Ya, kita harus menggarisbawahi dari sejarah ini bahwa ilmu tauhid itu punya sanad keilmuannya itu jelas, ya. Sehingga ketika kita ingin mempelajari ilmu tauhid itu kita tidak boleh taklid, tidak boleh ikut-ikutan. Ngaji tauhid niki mboten kena serampangan, mboten kena asal-asalan. Harus ada runtutan sanad yang jelas. Supaya ilmu niku jenjange niku sampai teng baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoten. Kalau berbicara ilmu tauhid tok nyel, tidak memikirkan tentang sanad keilmuannya, ya, kita ada kekhawatiran. Karena jangan dikira iblis niki lepas daripada ganggu wong ahlu tauhid, tidak. Iblis itu merajahi dari semua lini. Iblis niku mampu menguasai dari segala bidang. Apa yang diketahui, apa yang dipelajari, apa yang dikuasai manusia, iblis itu lebih tahu. Jadi lek umpama ana kalangan wong awam sing ahli maksiat, iblis yo wong sing makome iblis ahli maksiat. Lek wong ana kalangan sing ahli ibadah, iblis yo ahli ibadah. Aja dikira ndak ahli ibadah. Ana wong sing ahli zikir, iblis yo ahli zikir. Bahkan lek wong ahli zikire menungso kalah kalau ahli zikire iblis.
Lek sampean ping 1000 cangkeme blangkemen. Iblis boten kuat-kuatan lah sampean. Kepingin melek. Oh, nemenan kuat iblis. Menguasai ilmu, tidak ada tandingannya iblis. Iblis niku Quran boten sekedar apal. Asbabul nuzulnya ayat itu pun iblis tahu. Nih, ini iblis. Hadis tidak hanya sekedar mengenal hadis. Asbabul wurud ya hadis itu pun iblis juga paham. Ya. Tauhid juga iblis bertauhid. Tapi tauhidnya iblis itu menyesatkan. Nauzubillah min dzalik. Bahkan satu cerita, iblis niku tahu dadi pengajar, dadi guru dek swarga ngajar hakikat. Ya loh. Ini iblis. Tapi kenapa iblis itu dalam hidupnya tidak sedikit pun mendapatkan kasih sayang daripada Allah? Bahkan wonten dawuhne Asy-Syaikh Al-Imam Syuhaili mengatakan begini, anna iblisa ranna arba'a rannatin. Alhamdulillah. Wonten dawuhne Asy-Syaikh Imam As-Suhaili. Beliau pernah mengatakan di dalam kitabnya, anna iblisa ranna arba'a rannatin. La'anallah. Setuhune iblis niku pernah menjerit menangis saking takutnya. Niku wonten petang perkara. Iblis nih. Satu, rannatan hina lu'ina. Ketika iblis niku dilaknat oleh Allah. Nauzubillah min dzalik. Loh jari ini iblis ahli ibadah. Iya. Apa dilaknat? Satu, karena sanatnya dia terputus karena kesombongannya. Iblis niki makhluk sing paling bangkang tapi berdalil hakikat. Hati-hati. Iblis niki bangkang nang Allah tapi dalile hakikat. Hakikat ini nama mana nih? Bener. Dalilnya ini bener. Tapi bener versi nafsu, versi akal mereka. Contoh ketika iblis niku disuwun, diperintah kali Allah dikongkon sujud nang Nabi Adam, karena semua makhluk termasuk sedaya malaikat perintah sujud kabeh, kecuali iblis nolak. Ditakoni kali Allah, apa sababe kon nolak gak gelem sujud nang Adam? Jawab iblis, nggih kula nolak karena sabab sinten mawon sujud sakliyane Allah, sakliyane panjenengan itu adalah perbuatan syirik. Niki bener mboten? Bener mboten? Bener. Niki dalil hakikat nih. Sujud nang sakliyane Allah niku syirik. Tapi mereka lupa yang perintah itu siapa? Iya lek Pak Lurah sing ngongkon. Sik kena dibantah. Misalnya jenengan kan mandap jam 10 ngestokaken Pak Lurah, tapi hakikate wae mudun ya mudun, wae durung ya durung. Tapi lek Allah jangan kau membantah sedikit pun enggak boleh. Dalilnya dalil hakikat. Bahkan iblis niku dalil hakikat yang lebih tinggi digunakan, mendalil cara ngales perintah Gusti Allah. Napa niku? Ya Allah,
Kula nolak boten purun sujud teng Adam niki. Hakikate sanes kula sing nolak niku sinten sing nolak? Sing damel nolak niku sinten? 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 Allah. Loh. Ayat di Quran. Makanya niki hati-hati. Ojo gaya model iblis nih. Ayat Quran itu semua adalah sadaqallahul azim, maha benar Allah dari segala firman-Nya. Tapi kudu rupa nggonane. Sing dalile iblis niki kula nolak boten purun sujud teng Adam. Wae watu ya teko Allah gitu. Alhamdulillah. Niki ngaji tauhid, Pak. Nggih. Kula nolak mboten purun sujud teng Nabi Adam. Niku sanget kula. Buktine ayat di Quran kata khairihi wa syarrihi minallahi taala. Nggih, bener nggih? Bagus elek niku teko sapa? Teko Allah. Nah, lek jenengan mengambil satu ayat tidak merujuk dengan ayat yang lain, hati-hati gaya-gaya iblis yang muncul di sini. Kadang-kadang wong klaim dirinya bertauhid, ngaku tauhid. Akhirnya nglakoni maksiat, nek takon, "Apa kon mau maksiat?" Sing maksiat iku sapa? Aku lak mosok iso apa? Niki iblis sing kuplukan nih. Nek sing iblis sing kuplukan model ngene kok ora tak tempili cangkem ini. Nek sampean ngomel sing nempeling iku sapa? Ayo, gak ono putus ini. Seseorang itu harus tahu tempatnya. Ada ayat yang lain merujuk dalil itu. Ma asobaka min hasanati fa minallah wa ma asobaka min sayyiati fa min nafsik. Niku lek jenengan melakukan sesuatu amal baik fa minallah iku teko Gusti Allah. Salat aja rumangsa salat dhewe. Lek sampean salat rumangsa salat dhewe niku tuwas kesel. Ojo. Ayo belajar sholat sing diarani sholatul muwahhidin. Sholate wong sing disebut bertauhid, orang-orang yang ahli bertauhid. Ya. Jadi sedaya amal niku teko Gusti Allah minallah. Lek barang kaelekan niku wonten ayat berikutnya. Ma asobaka min hasanati fa minallah wa ma asobaka min sayyiati fa min nafsik. Lek barang elek ojo dipekno nang awak ana dodo belek nang Gusti Allah. Balekno teng awakmu dhewe. Nggih. Ya Allah kula sing zalim. Ya Allah kula sing maksiat. Ngono. Ayat coba padha ayat Qur'ane. Tapi lek menyikapi orang lain sing berbuat kezoliman, berbuat kemungkaran, berbuat kemaksiatan, itu hakikatnya mereka tidak punya kemampuan apa-apa. Sehingga lek jenengan amar ma'ruf nahi mungkar itu hanya sekedar tugas, tapi hakikatnya sing ngekei hidayah teko Gusti Allah. Jadi umpama gak dilakoni ya gak mangkel, dilakoni pas dibaringi hidayah Gusti Allah. Lu ngoten ilmu niku. Iblis niku ngoten dalil. Jadi mboten saged menempatkan pada tempatnya. Podo-podo barang nek kula iki contone maknane dosa zalim niku ngeten. Sandal masih regane 500.000 sampai 1 juta. Itu ada sandal regane 1 juta. Ono. Kopluk paling larang niku 20.000. Ana sing 10.000 dadi goblok. Krana ndelok rega
sandal boleh 1 juta dideleh sirahe, kupluk boleh rego murah dideleh sikile. Niku jenenge zalim, tidak mampu menempatkan pada tempatnya. Nah, begitu pula seperti itu iblis. Hati-hati. Tauhid ojo muni dikira bebas dari godaan iblis. Iblis selalu menggelidik. Tauhid wong menungso sing ngaku bertauhid, iblisnya ya kudu bertauhid. Hakikat, hati-hati. Makanya lek jenengan kepingin selamat, kudu sanad ilmu niku kudu jelas. Sehingga untuk membuktikan sanad ilmu itu sudah jelas, harus melewat jalur mursyid-mursyid yang betul-betul sudah diberikan ijazah. Betul sakit oleh alim terus bayat dhewe betul oleh. Ini bukan ilmu untuk kelas awam, tidak. Ilmu niku jari Al-Imam At-Tusuri ada 3. Lil alimi salasatun. Ilmu ana macam dulu. Alimi zahir. Ilmu zahir yang bersifat untuk umum, di ahli zahir, siapa mereka, siapapun boleh. Contoh kaya ilmu syariat, Kanjeng Nabi menyampaikan balighu anni walau ayat, sampaikan walaupun 1 ayat. Niku ilmu zahir. Sembahyang, bagaimana kita syarat rukuni sembahyang, mubtilatis sholat, arkanus sholat dan lain sebagainya, itu disampaikan umum, silakan siapapun boleh. Niki jari Al-Imam At-Tusuri. Yang kedua, alimil batin, yaitu ilmu batin. Siapa ilmu batin? Tidak semua orang. Siapa mereka yang berhak mendapatkan li ahlil batin, wong sing ahli batin. Ahli batin. Ya napa caranya? Ngajine memang dikhususno, Pak. Lu kok saged paribasan kayak contoh ibaratnya wong sekolah ya ono kelase kok. Kelas tingkatan sekolah dasar, SMA, perguruan tinggi itu tidak sama. Lek sekolah dasar itu hitung-hitungan, contoh 1 ditambah 1 niki secara napa niku doktrin guru menyampaikan 1 tambah 1 jumlahnya loro. Gak oleh lainnya. Jawaban tidak boleh lebih dari itu. Niku pun didoktrin sama gurunya 1 tambah 1 jumlahnya loro. Tapi kalau sudah mulai sekolah lanjutan, SMP, SMA, bahkan sampai ke perguruan tinggi, itu bisa berkembang. 1 ditambah 1 bisa jadi 5, bisa jadi seterusnya 5, 6, 7 dan seterusnya. Lu kok sakit? Dilogikakan 1-nya laki-laki ditambah 1-nya perempuan, kemudian melakukan 1 pernikahan sampai hubungan suami istri, 2 anak telu dadine 5. Nggih mboten? Lu ngomong ini bener mboten? Bener. Tapi lek diterapno nang arek SD ndak bisa diterima nih, Pak. Arek SD ndak jare guruku 1 tambah 1 jawabannya loro, ndak oleh lebih. Ngeyel. Sing ngeyel salah ndak salah, makomnya makom SD. Paham ya? Jadi nggak boleh kita benturkan, ditatap syariat ambil hakikat nggak boleh ditatap, dibentur-benturkan nggak boleh. Makomnya sendiri-sendiri. Bahkan ada yang tingkatan yang lebih tinggi. Jadi Al-Imam At-Tusuri mengatakan ilmu yang ketiga adalah ilmu bainahu wa bainallah. Ilmu yang hanya untuk dirimu, dikemas untuk dirimu dan hanya untuk Allah. Niki walaupun sama wong sing ahli ilmu batin pun tidak boleh. Sampeyan kula iki contoh Syekh Siti Jenar Al-Halaj niku contoh kecil. Ilmu yang diterapkan sebenarnya ilmu bainahu wa bainallah.
kemudian terlontar dari mulutnya. Bahasane Siti Jenar, gak ono Siti Jenar sing ono Allah, gak ono Allah sing ono Siti Jenar ya. Gimana nih? Lho ngene niki bainahu wa bainallah. Hakikatnya bagi mereka untuk Allah halal karena dia sudah fana. Dan itu sudah diajarkan siapa? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waktu Rasulullah Mi'raj munggah, fana beliau. Bahkan Teresa Yaisri mengatakan benar, malaikat Jibril gak bisa ngetutno. Sudah fana dia. Dari kefanaannya itulah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam merasakan ru'yatul haqqi faqat fahuwa maqamul fana. Ru'yatul haqqi faqat, yang dipandang hanya Allah, yang dilihat hanya Allah, bahkan yang dirasa hanya Allah, bahkan tidak ada siapa-siapa. Itu namanya fahuwa maqamul fana, yang sudah meniadakan yang lain. Koyok Nabi Musa, ketika Nabi Musa memohon kepada Allah, ya Allah tampakkan tajalliyatmu, tampakkan dirimu ya Allah. Ternyata wa kharra Musa sa'iqan, Nabi Musa semaput tidak sadarkan diri. Iku sajane wis tajalli bagi kalangan tertentu yang bukan mengerti tentang tauhid, bahwa memberikan diplomasinya, loh Nabi Musa gak tutuk nang Allah apa maneh koyok potongan sing remek-remek ini. Ayo sampai dia. Rindio sampai lah. Ndak ono, Pak. Oh, ya boleh. Itu hanya penafsiran sama tadi. Kalangan tauhid justru Nabi Musa semaput gak sadar, itulah tampak Allah dengan jelas. Wong jenenge semaput niku mboten eling. Lek ana wong semaput kok eling duwite, eling omahe, eling montore, eling bojone, iku duduk semaput, nglendur. Golongane wong Nganjuk niki nglendur kabeh iki. Weh, nglendur, aja turu kon. Paham ya? Iki Pak, rusak. Itu ajaran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Kanjeng Nabi itu tidak mau memonopoli dirinya. Lek jarene ladzatul kubra, nikmat sing paling gede, inna ajallad ladzati wa alaha ma'rifatullahi ta'ala. Setuhune agung-agunge nikmat lan luhur-luhure nikmat wong ma'rifatullah. Iku Kanjeng Nabi merasakan di saat Mi'raj, tapi Kanjeng Nabi tidak memonopoli kenikmatan itu. Begitu asiknya lazat dirasakan di saat itu, Kanjeng Nabi memohon kepada Allah, ya Allah, kula kepingin umat kula nggih ngrasakaken sing kula rasakaken sing sama kini. Umpama Kanjeng Nabi wis tak pek dhewe wis potongan sampean nulis intip neraka kabeh nih. Masya Allah. Niki sing nyelametno Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makane nek ngaji tauhid kudu ana sanad sing jelas sampai teng Kanjeng Nabi. Aja ngaji model Mbah Gogel niku. Dalil-dalil pinter debat, pinter wasil kaya tauhid tingkatan tinggi. Tapi gurune Mbah Gogel, sanate Mbah Gogel mundure nandi? Yo kandas. Internet besok lek wis kiamat buyar kabeh ilmune iki. Saniki ana sing model ngoten, ana, hati-hati. Ya. Iki enak wayahe nyeneni lho. Kurang seperempat menit. Niki Kanjeng Nabi makom. Akhirnya Gusti Kanjeng Nabi njaluk nang Allah. Ya Allah, kula nyuwun teng panjenengan umat kula sing saged ngraosaken kaya Kanjeng Nabi niku nalikane badhe mlebet teng swarga itu, pintu surga itu dibuka semua. Pintu-pintu surga.
Kanjeng Nabi kan satu riwayat badhe sedo niku pernah menangis. Malaikat Jibril kali malaikat Israel niki terheran-heran, loh kenapa malaikat Rasulullah itu kok nangis? Apakah beliau takut menghadapi kematian? Lalu ditanya oleh malaikat Jibril untuk memberanikan diri, ya Rasul, mengapa engkau menangis? Apa jawab Kanjeng Nabi? Ummati, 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 umatku. Padahal Kanjeng Nabi niku dihibur kali malaikat Jibril. Bukankah pintu surga sudah terbuka untukmu, tinggal kau pilih lewat mana? Dipersilahkan. Ngono ya, niki Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi tidak memonopoli, tidak ada gelem. Lek gak umatnya dhisik mlebu Kanjeng Nabi mboten kersa mlebet. Lek potongan kula jenengan lek gak oleh syafaati Kanjeng Nabi, aja muni pintu surga dibuka. Umpama swarga iku ana lawang pawon, ada lawang dapurnya itu. Pawone durung karuan dibuka. Lek potongane sing bebel-bebel ngene iki. Gak ono, Pak. Hati-hati, hati-hati. Penting, Pak. Ilmu itu harus punya sanad yang jelas. Betul oleh terputus ojo, hati-hati bahaya. Sehingga Rasulullah pun juga demikian memohon kepada. Tapi setelah itu balik jadi wong Jawa buak biu. Niku tondo-tondo ini amal kita ditolak oleh Allah. Apa sembayang bengi niku cuma Ramadan tok? Memang sholat tarawih itu khusus di malam bulan Ramadan. Makanya sholat sunat tarawih niku kena niatnya diganti. Usolli sunnata tarawihi diganti usolli sunnatan liqiyamir Ramadan. Boleh. Karena tarawih niku sembayang bengi ing dalam bulan Ramadan. Tapi setelah itu apakah kita tidak ada amalan sholat malam? Banyak. Sholat tasbih, sholat tahajud, sholat hajat, sholat tobat dan lain sebagainya. Loh, niki dilatih. Padha ae wong haji, wong berangkat haji kabeh ndak ana wong sing males. Jamaah 5 waktu lek hotel kabeh sepi, berangkat kabeh nang masjid. Apa kok muli niki? Masjidnya ndek ngarepe iki. Dekem ndek omahe gak gelem nang masjid. Alasannya apa? Alasan model iblis niku wau. Aku lek sembayang ndek Masjidil Haram ngono, sak rakaat iku padha karo 100.000 rakaat timbang masjid iki. Lho ngono ya. Dihitung-hitungan. Niki dalile iblis iki. Akhirnya masih ongkang-ongkang ndek omah dianggap aku sik susuk iku ngono ya. Tapi dudu wong kene ndek Pasuruan niku. Ndek kene potongane koyo padha ae. Iku jenenge haji tomat, berangkat tobat mulai kumat-kumat gendengi tapi. Ya Allah, naudzubillah min dzalik. Jadi tanda-tanda amal kita diterima istiqomah. Istiqomah itu masya Allah. Para arifin ini bukan dalil tapi makalah. Tapi makalah ini para arifin. Duduk makalah ini golongannya partai politik bukan. Makolanya para arifin, para hukama. Para hukama mengatakan, "Kum, cek gak ngantuk sampai." Niki jam 10 nih rawan-rawan nih ngantuk soalnya. Kun talibul istiqamah wala takun talibul karamah. Carilah sesuatu yang menjadikan Anda, dirimu menjadi orang yang istiqomah. Golek ono wis. Wala takun talibul karamah. Lan jangan sekali-kali kau mencari sesuatu yang mengharapkan karomah. Apa kok gak dioleh golek karomah? Krana karomah niku hawa nafsu. Nafsu niku aja-aja setan, iblis, padha nafsu.
Istiqomah niku wonten sambung ini. Wallahu yadlubuka bil istiqomah. Setuhne Gusti Allah niku amrih seneng krana wong sing istiqomah. Sampeyan kepingin disenengi Allah istiqomah. Lah kula balik takon nggih. Amalan apakah yang istiqomah? Ajaran ilmu yang mana yang jadi istiqomah? Tidak ada lain kecuali tauhid. Sahadate istiqomah, sahadat daim, terus sahadat. Gak mandek enggak, sahadat terus. Awan bengi melek turu ngadeg lungguh sahadat. Niku jenenge istiqomah. Duduk potongan kaya sampean niki. Sahadate ngenteni rabi. Ayo maca bareng istighfar ping 3, maca sahadat ping 3. Astaghfirullahaladzim, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Waktu akad nikah mari rabi, gak maca sahadat maneh. Masih kupluan gue ingin ini. Sahadat tauhid, sahadat istiqomah. Diarani sahadat daim, terus selalu tidak pernah terputus. Ndak ono ngaji tauhid. Pokoknya salate salat daim, istiqomah, tidak pernah terputus. Gak katik medot. Waktan bawaktin 24 jam sholat terus daim. Ala sholatihim daimun, sing selalu daim. Wong sing jejeki daim niku masih watuk niku zikir, Pak. Nih. Boleh kula watuk soalnya. Sopo sing bener lek bener dhewe. Mboten kula temenan iki serius. Rokokan iki daim. Ngono cuk nyedal-nyedul lek kene yo. Sebagian ulama-ulama golongan-golongan tertentu ana sing ngekei fatwa rokok haram. Ana sing rokok meneni makruh. Tergantung. Lek potongane rokok sing pemborosan cek mak cedak sedut ndak ana isine iki haram nih. Aja muni ngono, ngombe niki dadi haram nih. Lek gak nyambung nang pangeran. Ngimanno banyak bahwa air ini bisa menyegarkan, haram sampean. Berarti ana sing duwe kekuatan selain Allah. Hakikatnya apapun yang akan kita rasakan itu Allah yang merasakannya. Bukti ini lek sampean niki lek kena stroke gak iso apa-apa. Sampean lek wis kena penyakit sing aneh-aneh, kaya wingi kena corona itu, napa ngarani? Hilang rasa. Jadi ini enak, kayak ono sego gule sing senengane sampean, gak iso pahit kabeh. Sapa sing gak enak nih? Pangeran. Duduk gule niku. Lek ajarane guru-guru mursyid iku rokokan niku ambek di daime ambek melaku, nafas nufus anfas tanafas yang melaku. Siji potongan sampai jedal-jedul pemborosan ini. Duit dintekno tok ae. Mangane sedal-sedul potongane neraka tok ning sini. Soale ndek ngene swarga gak ono geni. Piye mboten? Ngono. Lek bahasa syariat itu masuk pada bener masuk. Rokok nih dihukumi dengan bahasa logika kita sederhana. Sampean lek kajengi BAB buang air besar, ambik dibarengi mangan utawa ngombe, kalu mboten? Mboten kalu. Leren dhisik mangan, leren dhisik ngombe. Tapi lek rokokan malah disiapno. Nanggone jeding ambik ngeden
Pengalaman jadi aku gak rokok andul ngawur ae. Tapi abah kula perokok betul saya tahu. Abah kula Mbah Sarip perokok berat. Beliau menyampaikan teng kula. Biyen zamannya abah kula, aku aja muni dokter waktu dia sakit, dilarang merokok. Jawabannya abah kula, aku pemane dokter sing ngati nglarang. Presiden marang aku gak kira leren aku. Sing lerene aku pangeran, ngono doe. Apa? Dibarengi, Pak. Zikir. Bahkan kalangan arifin niku menemukan ilham, istilahnya bahasa ini lek wong para nabi menemukan wahyu itu dibarengi dengan merokok. Kula mboten ngalal ngerokok nih. Niki sing golongane para arifin, lek potongan sampean nggih aja lah. Nah, ada satu ungkapan inna khairun fa khairun wa inna syarrun fa syarrun. Kalau sesuatu itu baik, pasti tempatnya baik. Ndak ono rokokan itu dihalalkan di dalam masjid. Boleh ndak merokok di dalam masjid? Ndak boleh. Lek barang api nang jero masjid oleh ndak? Oleh. Wa inna syarrun fa syarrun. Kalau sesuatu itu jelek, ciri-cirinya tempatnya di tempat yang jelek. Sampean rokokan ambek ngeden niku wau oleh ndak nemen oleh malah nikmat disiapno wong sing tukang rokok ne dron jedinge mesti ana utis e dukur disiapno sale berarti panggonane elek. Tapi lek kemasane wong arifin elek niki bisa dadi api padha karo takabure wong arifin itu tawadhu. Tawadhuke wong awam, wong muridin itu takabur. Apa meneh takabure? Pahami? Hati-hati. Jadi kembali tentang konteks ini. Kembali kepada fitrah suci. Siapa? Tauhid. Kabeh niki selalu tidak pernah terputus. Zakate zakat daim. Ya. Masih gak teko mburi teko ngarep, gak teko ngarep. Masih pilek, keringet. Ya. Gak tak terasno ndek kene, kualat sampean. Enak sampean gak enak aku. Posone ya poso daim. Mboten cuma poso umum, gak mangan, gak ngombe. Lek iku kelas arek SD kuat. Poso umum. Yang dikatakan saumil khawasil khawas. Apa? Itu ngaji sing khusus. Iso ngrasakno poso daim. Haji daim. Ndak ngenteni tanggal 9 Zulhijjah. Ya. Yang mengenal tentang kemahasucian Allah. Niki barokah tauhid. Makanya walaupun tauhid itu tingkatan yang paling tinggi, jangan sampai kita tercela dengan iblis. Iblis itu tadi anna iblisa ronnata arba'a ronnatin. Ono petang perkara iblis njerit. Ronnatan hina lu'ina, ketika iblis dilaknat. Waronnata hina ahbito. Di samping iblis dilaknat, iblis niku ditokno teko swarga. Satu wakilah iblis niku tahu dadi ratune swarga niku 500 tahun. Wong nganjuk ana sing tau mlebu swarga, ngacung. Tak takoni sampeyan isine opo ae. Iblis itu tahu dadi ratune swarga. Masyaallah. Tapi dilaknat karo Allah. Karena dilaknat dan ditokno teko swarga, iblis jaluk rong perkara diijabahi kali Allah. Siji iblis jaluk nang Gusti Allah, ya Allah, kula nedhi panjang umur. Nomor loro, kula sampean izini nggodha teng anak Adam. Ya tak izini kabeh kecuali wong sing kuat imane, wong sing jejeg tauhide. Hati-hati. Ini tidak akan pernah terputus. Sampai kapan? Sampai mengap-mengap.
Artinya sampai kata nazak niki iblis tidak pernah berhenti. Makanya istiqomah itu mesti duwe keistimewaan. Iblis niku ono keistimewaane namung setunggal napa istiqomah. Tapi istiqomah nih elek. Istiqomah gak pedot-pedot nggodho nang anak Adam. Sampai mulai lunggu, ngadeg, sampai turu, tangi turu. Niku iblis itu selalu melekat. Tidak pernah berhenti nggodho sampean. Bahkan sampai ketemu ajal sampean. Iblis niku bakal nggodho tidak akan pernah putus. Istiqomah iblis. Oh, jadi tapi istiqomah ini istiqomah sing elek. Nauzubillah min dzalik. Nah, sehingga kita tidak boleh lengah, walaupun kita sudah mengklaim diri kita bertauhid, monggo dijejeki ilmune, dijogo ilmune. Ayo coro sanad ditoto kembali, karena ini ilmu tauhid punya sanad yang jelas. Torekonya juga sanadnya jelas, ono istilah zikir atakoh. Zikir atakoh karena punya sanad jelas, niku kudu lewat jalur di baiat. Artinya baiat itu menyelamatkan. Baiat itu artinya jenengan itu suatu saat ketika yaumil kiamah itu akan dipanggil jadi anak-anak dzurriyah, anak-anak salalah. Kayak Kanjeng Nabi niku manggil ummati, ummati, itu ada syarat-syarat tertentu. Umatku, aku dadi umati Kanjeng Nabi. Ketika orang yang mengatakan sudah dibaiat, niku secara tidak langsung diaku jadi anak salalah, anak akidah. Secara ruhiyah diaku. Mari baiatan sabun. Yo, iki si fulan, Rino, iki anakku, ngono. Diaku. Jadi beat itu bukan momok yang menakutkan koyok golongan ini beat khilafah. Berani mati untuk menegakkan kalimat la ilaha. Tidak itu. Ini bukan. Beat itu nanti menyelamatkan sampean di akhirat ketika sampean nyelempit di pojok katanya dilebokno neraka. Oh iki tahu tak di beat ini tadi. Ini. Di aku tadi anak. Lek cuma napa nasab dzurriyah darah daging potongan sampean gak kanggo nih minggir kabeh nih. Tapi karena diselamatkan lewat beat, makanya beat itu sangat penting sekali. Di samping itu mempermudah penjenengan ketika kita berzikir untuk selalu ingat kepada Allah, niki wajib dituntun, Mbak. Ini ku diistilahnya talqin. Apa itu talqin? Talqin itu adalah menuntun orang yang mau meninggal atau yang baru meninggal. Lho kaya sing awam niki awak-awak niki kan sik durung kate mati sik ado. Ya durung mati. Memang rogone durung mati, tapi atine akeh sing mati. Buktine napa? Bebel cangkeme zikir la ilaha illallah ping 60 jaran tapi atine gak tau sambung nang Gusti. Lah niku jenenge atine sing mati, perlu ditalkin supaya iso sambung. Muga-muga diparingi taufik hidayah kali Allah. Niki jam 10 lebih 11 menit, berarti punjul 11 menit. Lek jarine Ustadz Anang mungkin sampai setengah rolas gak apa-apa jarine. Biasane niki iblis sing ngliting-ngliting duduk kula. Iblis. Dek kursi kene ya ana iblis ini glede. Jarene abah kula lek ngaji, urusan ngaji ngeten iki. Aja suwe-suwe, maksimal sak jam, lek sak luwih sak jam niku makruh hukume. Mesti didik-didik kesuwen ndang mule wae. Tapi lek sampean nonton orkes dikancani karo iblis. Ana mesti nonton orkes sampai jam 1 betah sampean. Masih dicokot nyamuk betah. Kene masih ana jaminan, yakin bokonge nyingkri yo, nyingkri. Apa sing bapak-bapak wis mulai janjian karo ibu ndak mulai. Iblis ndasireni repot nih.
Ya. Setan macam luru nih. Kalau kayak resep, bagaimana cara menanggulanginya? Ada resepnya. Ada syaitonul insi, ada syaitonul jinni. Lek setan bentuk jin gampang. Wacano ayat-ayat Quran, ayat kursi Melayu. Tapi syaitonul insi ojo diwacano ayat kursi. Ayatnya gua kursi ini bendokno nang dase. Walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sak dongane pun dongan iki. Ngala barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalil karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bi khafin lutfillah bi lutfi sulhillah bi jami'i sidrillah bi badufillah bi sari karamillah bi ighasati judillah bi alfi alfi la khawla wa la quwata illa billah. Dakhaltu fi kanfillah wa tamassaktu bi kitabillah wa istajartu bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam amami wa asa Musa fi yadi faman ra'ani ata'a amri wa khatimu Sulaiman ala lisani faman takalamtu ma'u qada hajati wa nuru Yusuf ala wajhi man ra'ani ahibbani min wara'i muhid bal huwa Qur'anun majidun fi lawhin mahfud. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Sayyidul Mufaddal. Allahumma nawwir qulubana wa binuri hidayatika kama nawartal arda wa binuri ma'rifatika wa haqiqatika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.